fyrir rafbíla í álfheimum. Hvort sem bíllinn þinn og það rafmagn, metan, dísil eða bensín getur þið rett við á Ólís álfheimum. Ólís, vinur við veginn. Fréttir stofa RÚF, Freyr Díazun, fréttir framtíð. Dr. Heilbrigðisráðherra segir ánægilegt að dregið hafi úr ávísunum ávanabindandi lyfja í fyrra. Verulega dró úr ávísunum á opíóíða árið 2018 eða tæp 14%. Hún segir margir hrættir spilið þarna saman. Embættið sér auðvitað fólkun á lyfjagagnagrunni, embættið landlæknir. Það eru leiðbeiningar góða starfshætti lækna við ávísanir og meðferð verkja, aukið eftirlit og nú svo var reglugerð breytt í sumar og það skilar væntanlega líka einhverju og aukið notkun rafrænna lyfseðla. Það sem að ánægilegast er það að það var markmið okkar allra, heilbrigðis yfirvalda og embættið landlæknis og heilbrigðisstofnana að draga úr ávísun þessar lyfja. Sagði Svandís Svavarsdóttir. Ísland ætti að vera sjálfbært í kjöt- og grænmetisframleiðslu til að tryggja fæðuöryggi. Karl G. Kristinsson, prófessor og yfirlæknir á Landspítala. Sporna eigi við auknum innflutningi þar sem Ísland hafi algera sérstöðu í þessum efnum vegna lítillar notkunar sýklalyfja í landbúnaði og lágs hlutfalls sýklaónæmis. Og það sem að sýklalyfjaónæmi er einn mesta ógn við lýðheilsu í heiminum í dag og það er engin nýji sýklalyfjaflokkur væntanlegir. Það finnst mér við bara ábyrgð á því hvort að við notum alla leiðir til að tefja aukningu á sýklalyfjaónæmi á Íslandi. Sagði Karl Kristinsson. Ólafur Stefensen, framkvæmdastjóri félags atvinnurekenda, segir samtökin hafi látið óháða sérfræðinga vinna skýrslu sem sýndi að lítil sem engin áhætta væri af innflutningi á ferskum matvælum. En þeirra niðurstaða er að það sé því að miklu stærri áhættu þetta til dæmis bara aukinn ferðalög á milli landa og aukinn ferðamannastraumur og svo náttúrulega ofnotkun og sýklalyfjum í heilbrigðiskerfinu. En það séu frekar þeir fara yfir margar nýlegar rannsóknir sem ég hef ekki séð af því að fræktar á því að veik tengsl á notkun í landbúnaði og þegar sýklalyfja ónæmis í fólki. Kristján Lee Baxter, 44 ára gamall Kanadamaður, er sagður vera í haldi í Sýrlandi en ekkert hefur spurst til hans síðan 1. desember. Þetta staðfesti utanríkisráðuneyti Kanada sem gat ekki veitt neinar upplýsingar um af hverju Kristján Lee Baxter hefði verið handtekinn. Kanadískir fjölmiðlar beindu frá því að maðurinn hefði verið á ferð í bæ nálægt landamærum Líbanons á svæði sem er undir stjórn Bashar al-Assad, forseta Sýrlands. Kanadísk stjórnvöld hafa ráðlagt ferðamönnum að fara ekki til Sýrland en meir en 360.000 hafa fallið frá því að stríðið þar braust út. Fráleitt er að refsa fyrir 10 ára gömul brota mati Runólfs Viðars Guðmundssonar framkvæmdastjóra útgerðarfélags Reykjavíkur sem gerir út Kleifaberg. Fiskistofa hefur svipt skipið leyfi til veiða í 12 vikur vegna brottkast. Í andmælum útgerðarnar til Fiskistofu segir að meint brot á myndböndum frá árinu 2008 og 2010 síðu fyrr. Því er Fiskistofa ekki sammála. Í bréfi Fiskistofu til útgerðarinnar segir að það mat sé hvergi að finna í afstöðu löggjafans. Runólfur Viðar segir að það sem fyrirtækið telji brotin gömul hafi þið ekki kallað skipstjórnarmenn til viðtal sem þau. Þannig að það er bara fráleitt að refsa mönnu fyrir eitthvað sem gerst fyrir áratug. Það er bara okkar afstafa. Við höfum ekki skoðið það. Þannig að það er mögulegt að þetta hafi gerst? Myndböndin tala þetta í sínu máli. Þetta er alveg órannsakað og ástæði þess að